Croeso cynnes atan ni I Emsbarc, Parc Gwyddoniaeth yn Geirwen, lle heno yma dwi'n cynnal Hustings fel rhan o etholiad Senedd Ieuenctid Cymru. Ni'n trio dewis cynrychioli ddo Ynys Môn eistedd ar y Senedd Ieuenctid newydd sbon. Dwi'n gobeithio nwch chi fwynhau y sesiwn yma lle mae 7 ymgeisydd yn cael eu cynrychioli. 5 yn nhw yn y stafell, sef Megan a Ioan, ac Ifan, a Sam a Wayne. Mae yna 2 ymgeisydd arall hefyd, Morgan Williams a Dylan Hughes sy'n methu bod yma, ond dyna'r 7. 3 o gwestiynau'n cael eu rhoi iddyn nhw wedi cael eu dewis a'i gofyn gan fyfyrwyr ysgol Ynys Môn dros yr wythnosau diwetha, a dwi'n edrych ymlaen I glywed yr atebion. The Welsh Youth Parliament is a brilliant opportunity for young people all across Wales. We must seize the day, and I will be happy, it will be the delight of my life to be able to serve as one of your representatives in Cardiff. Thank you. Helo, enw fi yw Megan Ynys. Dwi wedi byw yn ymhordydd trwy fy mywyd a dwi'n disgybl ysgol David Hughes. Dwi'n angerddol iawn yn Cymru am ein diwylliant ac am ein iaith. Dwi'n meddwl bod pobl ifanc yn Ynys Môn yn hollol bwysig I amddiffyn ein iaith ac ein diwylliant heredd ni yw'r dyfodol. Hi, I'm Wayne. I'm standing for the Welsh Youth Parliament. I'm standing because I want to give young people a voice and I'm interested in politics. Vote for me. Helo, enw fi Ifan. Dwi wedi diddordeb mawr mewn gwleidyddiaeth a materion cyfoes. Felly mae'r Senedd Ieuenctid yn beth perffaith I fi cael helpu bywydau pobl ifanc yn Ynys Môn a gwneud yn siŵr bod eu barn nhw'n cael eu clywed yn y Senedd Ieuenctid. Fenw I Ieuenctid, dwi'n rhedeg ar gyfer prosiect Senedd Ieuenctid ar gyfer Ynys Môn. Dwi'n byw yn Bodet, dwi'n mynd I ysgol uwchradd Bodet. Dwi'n blwyddyn 11 a rheswm fy mod i'n rhedeg yw fy mod i'n gweld lot o anghyfiawderon o fewn cymdeithasau pobl ifanc a dwi'n gweld fod rhaid I Ynys Môn cael llais cryf ar gyfer y gogledd ac angenion y gogledd yn diwedd y dydd. Wel, dyna chi, yr Hustings yma yn y Geirwen. Dwi wedi mwynhau yn arw. Mae'r 5 oedd yma yn deud bod nhw wedi mwynhau hefyd. A cofiwch bod yna 2 ymgeisydd arall, Morgan Williams a Dylan Hughes yn y ras. Mae yna 1,000 o Ynys Môn wedi cofrestru I bleidleisio, 1,000 o bobl ifanc. Cofiwch os da chi'n un o'r 1,000 yna bod angen pleidleisio rwan. Dyddiad cae dydd Sul yma, felly pleidleisiwch yn syth. Diolch I chi am wylio a pob lwc i'r 7. Mae'n hynod y gyffroes bod ni ar fin cam Senedd Ieuenctid a mae yna 1 o'r 7 yn mynd I fod yn cynrychioli Ynys Môn ynddo fo.